Bien, entonces la disculpa del caso que no pude instalar SSH con Synaptic. En realidad domino ese tipo de instalaciones más desde la línea de comandos. Vamos a cerrar acá. Los cambios ya han sido aplicados, dice. Ok, en este punto vamos a cerrar ya Synaptic. Estamos esperando que termine de cargar acá abajo como se ve en esta barra. Y ahora lo cerramos con esta X, Close Window, dice ahí. Bien, parece como que todavía no responde. Voy a ponerle primero wait. Esto es debido a las pocas prestaciones que le he dado a la máquina virtual. Bueno, ahí ya podemos volver a cerrarlo. Voy a intentarlo de esta otra forma. Quitar. Listo. Ahí ya se quedó quitado. Ok. El siguiente paso em, sería ir aquí a sistema. Sistema. Vamos a administration otra vez. Y vamos a usuarios y grupos. Users and groups es la opción. Ahí va cargando. Ok. Inclusive voy a hablarlo aquí. Le hice pausa al video porque no me estaba cargando esto que me tenía que cargar. Usuarios y grupos. El usuario es Capon Crunch, que es el usuario mío. Ok. No voy a poder agregarlo por aquí. No voy a agregarlo como el batch. Lo que hice fue cerrar la ventana y volver a arrancarla. Y ya ahora sí, ya me aparece el usuario con el que estoy trabajando, como lo vemos acá. Voy a irme aquí a donde dice manejar grupos. Manage Groups. Ok. Y voy a buscar el grupo nuevo que acaba de crear la instalación que se llama Libvirt. Ok. O Libvirt, que es librería de virtualización. Le damos propiedades. Ok. Y vemos que nos está dando la configuración básica, el nombre del grupo y el ID del grupo. También lo podríamos averiguar aquí con vim etcétera groups o bim etcétera groups, ese comando. Entonces vemos que como estamos desde nuestro usuario, vamos a activar esta casilla y darle OK para meter nuestro usuario como usuario del grupo de librería de virtualización. Le damos un clic en OK. Va a pedirnos el password del root. Para autenticar, le damos clic en autenticar.
después de haber ingresado el password del superusuario. Este es un indicador de que se pueden elevar todos los privilegios. Pero bueno, no vamos a usar eso. Ya tenemos esto acá. Ok. Nada más vamos a darle aquí close ahora. Ok. En todo caso, lo que dije aquí sería bien, a ver si lo podemos hacer, etcétera. Groups. Creo que se pone solo group. No se puede hacer, pero yo puedo hacer su root si me quiero ir al root. Nada más que ahí tengo que poner el password del root. Si fuera con sudo y tengo privilegios de root, tendría que poner el password del usuario, pero lo estoy haciendo. No existe sudo, pongo su y root para ver. Ahora sí entro. Y desde aquí le hago esto que posiblemente Vim no esté instalado, etcétera. Group. Ok, ven, no encuentro el comando. Vamos a cambiar esto nada más y lo hacemos con nano. Ahí me da la lista de todos los groups. Bajo y bajo, bajo. Posiblemente sea de los últimos que instalé en la lista. Aquí está libvirt. Ajá. Grupo es el ID 118 y ya metí el usuario xcaponcrunch. Entonces, control X para darle exit. Ahora voy a irme al sistema. Shutdown. Y le vamos a dar aquí restart para que se reinicie el sistema. Ok. Ya que hasta que se reinicie el sistema se va a hacer efectivo el hecho de que el usuario xcaponcrunch entre dentro del grupo de librería libvirt, librería virtual. Ok, démosle restart. Voy a darle yo aquí restart. Voy a reiniciar el sistema y cuando tenga otra vez esta terminal ya aquí agregada, continuamos el video. Voy a hacer una cosa aquí mientras tanto. Vamos a ver, me parece que ya está en Applications, Accessories, la terminal. Voy a hacerle un clic y voy a ver si puedo hacer esto que es bueno, no pude arrastrarla, creo que ya vamos a ver porque me está pidiendo esa autenticación. Lo que quería era arrastrar el icono hacia arriba. Pero bueno, vamos a ver qué fue lo que hice exactamente. Sí, lo que hice fue hacerle, antes de poder arrastrar ese icono, le hice clic a reiniciar, que era lo que quería hacer inicialmente. Vamos a dejar el icono para el siguiente clip. Mientras esta máquina se apaga y se enciende.